Khum bubar naithokna bagwi se, tei nobo naithogo. Swrapsani bagwi se baro, phiyaba belai naithok khe barlango. Khum bubar haino hwnwi sajago chini o swngcharni langma. Swrapsani bagwi se, nwng ba khum bubar hai naithok khe barjak da, mwchangjak da? Hai khe ba uanaui, kiriui, sundruui, poja hilik horjak da? O swngcharo Kaitorni mung kuchukni bagwi, Kaitoro tongwi tongthogwi khakchangwi tongna bagwi se. Tomungno nwng o swngcharo khakchangwi maya, tongthogwi maya, poja wngwi belai kheno uanajak, sundru masajak hwnkha khe saimandi, nini langmao mungsaswk kisa wngwi tongkha, ba mungsaswk kwrwi wngwi tongkha. Abo sabo hwnkhe chini bagwi sokpaimani khakchangma, khakchangni Raja Jisu Khristo, Yeshua. Tomono a Yeshuano nwng nini langmao twijak hwnkha khe, tei a Yeshua nini langmao samung khlai tongo hwnkhe, tongthokjak, khakchangjak, tongthok thinio gwnang, khakchang thinio gwnang, tei belai kheno khe warik warik mwnwijak, Kaitorni mungno kuchuk khe nwng lobwi tongo hwnkhe, obono soi soi o swngcharo achai phaimani, okay, chini samung. Hallelujah, uananani samung ya, tongthogwi khakchangnani tei Kaitorni mungno kuchuk khlainani, abo se chini o swngcharo samung. Amen. Abo Jisu Khristo o Yeshua simino possible.